Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Muhammad Shorif, añár Rohingya Musolman beggúnore hás gorí dilor sáñte dua. Bangladecór Home Minister Asaduzzaman Khan Kamalor torfóttun Rohingya refugee zin Bangladecór modde Cox's Bazar kemfor modde toitta hísafe fori asé, hítaralla buli ottún foijjonto kucíc gorí zaibo Rohingya ókkolor hók right fade héndilla torika ore honókkan mamela no báñgede héndilla torika loi Rohingya refugee re dibálla kucíc gorí zaibo buli hoi Home Minister or torfóttun goto haliya guzori giyói de buidbare committee meeting or modde hotá tará hoiyé de híyan zana. Bangladecór Home Minister Asaduzzaman Khan Kamalor torfóttun ehónor thaimor modde uá ore beci kiyal gorér, zin niki Rohingya refugee Cox's Bazar kemfor modde asé de, zin niki Borma decóttiya gór duar hára, hára félaiye, besahára halotot fori giyói, hítarar hefazoti entezamolla buli beca beci kucíc gorí zaibo buli hoi hoiyé. Ar Bangladecór hókumote kucíc gorát asé fottíkkan sisor ore, zen niki Rohingya Musolmanottú zinor ore lage hínor ore kucíc gorí zaibo buli hoi hoiyé. Bangladecór Prime Sheikh Hasinar torfóttun ekkán toiyari goijjé Rohingya refugee re nizor górot wafes dibálla, ziyán niki United Nations or modde ham goijjé buli hoi Home Minister ye. Rohingya refugee lla buli Bangladecór hókumote beca beci kucícot asé. Yar bade Home Minister or torfóttun aró yían pec goijjé, zen niki Bangladecór Foreign Minister Doctor A K Abdul Momen Bormar modde ze tarikot sofor goijjíl, ar ziyán niki Bangladecór de Bormar decór bordaror dormiyanor mazé hotá tará hoiyé de yó accíl, ziyánot niki Rohingyar mamela yó mocwara goijjíl. Héndilla Bangladecór Foreign Minister or torfóttun uánor ore ham gorí zaibo, zen niki Rohingya Bormar decótte hítarare aramiyotor sáñte, izzotor sáñte mozbut goríyona Rohingya refugee re nizor górot foóñsa de foijjonto Bangladecór torfóttun kucíc gorí zaibo buli hoi hoiyé. Aró héndilla Bangladecór torfóttun tinnán dec loi hotá tará hoibo, zen niki diyán boro boro decót cámil tákibo Rohingya refugee r mosolar ore, Bangladecór Foreign Minister or torfóttun hoiyé. Bormar torfóttun aij foijjonto Rohingya refugee re nizor górot, nizor wotonot hók loi loi zade héndilla torikar ore honó ekkán hotá tará biccác no der, zen niki Rohingya ókkolor process óde héndilla torikar ore buli hoi Home Minister e hoiyé. Lekin Bormaye honó ekkán no hoilé yó Bangladecór torfóttun zeddúr kucíc gora fore héddur kucíc gorí zaibo buli hoi hoiyé. Ar héndilla Rohingya refugee kemfor ore oinno dusára hefazoti entezamor mosolar ore furafuri gorí diyan di kucíc gorí zaibo buli hoi meeting or modde hoiyé. Ehónor thaimor modde Rohingya refugee Cox's Bazar kemfor modde asé de hítaralla buli Bangladecór hókumote uánor ore faisala loiyé ze kemp agagura siyolor gíratte ar CCTV camera oinno dhoóñr dhoóñr dase watch tower ókkol tulibo, zen niki Rohingya refugee ókkol hontú hoçé zar, ki gorér, ki no gorér, ar taralla mozbut hefazoti entezamor ham gorí zaibo buli hoi hoiyé. Héndilla duizon army police battalion or ore ham diya zaibo, zen niki Rohingya refugee re soli rakíbolla kanuni motafek kemp agagura. Ar héndilla Bangladecór Home Minister or torfóttun yíano hoiyé, Rohingya torfóttun héndilla kessú drugs smuggling ókkol dase, be dhoóñr dhoóñr dase mukabela asé, zen niki Rohingya refugee crisis or bútore. Héndilla zen niki kemfor modde táke de, kemfor modde Rohingya ókkol kessú thaimor modde tará Borma zagói, héntu wafes abiccor modde tará nica zatiyo sis ókkol ane buli hoi Bangladecór Home Minister or torfóttun hoiyé. Héndilla zinor modde niki Rohingya ókkol nica zatiyo sisor modde cámil goijjé asé, zinor zoriya tarár jan ókkol hári zagói, yíanor ore yó hoiyé. Bangladecór Home Minister or torfóttun uánor ore pec goré Rohingya refugee ókkol kemfor bútore kúnakuni, maramari, nica zatiyor ham ókkolor modde cámil asé de hín gorí no faribólla, ar Rohingya refugee fara dibolla, soli rakíbolla buli hoi hoiyé. Bangladecór Home Minister Asaduzzaman Khan Kamalor torfóttun Báconcor babote honó ekkán taallukot no táa de yíanor uore hoiyé, zibá niki Báconcor ziyán Nuahálir distriktor bútore asé, ziín niki Rohingyare bola zui gorí honó Rohingya ekzon Báconcorot Bangladecor hókumote loi zaibálla yíanor modde taallukot nái, zattú gom lage te zaibou, yíanor uore yó hoiyé. Hénte ze honó uggúa Rohingya refuji zaibálla saádde ódegile taráre Báconcor diyar modde taráre lara zaibou buli hoi hoiyé. Ar taráre héndilla Rohingya refujilla hás gorí ziín kemp agagura tarálla héndilla station, police, building tarálla mozbut hefazoti amolla kempor modde bicí security tight gorí diya zaibou buli hoi hoiyé. Ze niki Rohingyar muntu future planning Bormar modde hók loi donot. Bormar hókumotor militarir torfóttu Borma decóitta manúic beggúnolla kúckobori, ziyán niki ehónor thaimor modde fura duniyair modde solette ocánti perecani hálotor modde asé. COVID-19 koronavirusor dabai kinibálla Bormar hókumotor militarir torfóttun 1000 miliyon Borma thiañ dan goijjé. 1 miliyonor modde 10 lak foijjonto thiañ aiyé, ze niki 1000 miliyonor modde bout foijjonto Borma thiañ aiyé de yían zana giyé. Ze niki COVID-19 koronavirusor dabai kinibálla buli dan goijjé buli hoi Bormar hókumotor military chief Min Aung Hlaing lóti oinno aró ziín niki Min Aung Hlaingor nise asé de uorottekkar raci ókkolor macór beton, thiañ foicá ókkol, endilla wandai ókkolor torfóttun beggúne miliyona hás gorí COVID-19 koronavirusor dabai kinibálla buli modot goijjé buli hoi, ze niki militarir torfóttun hóbor hoi aiyé, hóboror modde elan goijjé. Bormar hókumotor military boro Min Aung Hlaing lóti cúru gorí oinno aró ziín niki military modde ham gorédde wandai ókkolor betonoré milaiyóna COVID-19 koronavirusor elacoré kinibálla sei komiti hóde híbaré dan goijjé buli hoi militarir torfóttun hoiyé. COVID-19 koronavirusolla buli lagede héndilla torikar uore lagatar modde modot gorí zaiyum buli hoi hóboror modde yíano hoiyé. Ar COVID-19 koronavirus kinibálla buli zedún thiañ foicá ókkol dan gorá foré, sei komiti hóde híbar hókumotor zimmadaror hañsé Disemboror 30 tarikor dinor modde dhai híba baindé de yían zana giyé. Ehónor thaimor modde COVID-19 koronavirus dabai kinibálla ziín modot gorér Bormar cóor Naypyidaw rajdánir modde endilla Bormar zibá besa kinar bank asé, kintu thiañ foicár saráng ókkoloré thok gorí baade tarár torfóttun kúliyóna zaibou hoi hókumotor torfóttun hoiyé. Hókumotor torfóttun COVID-19 koronavirusor dabai kinibálla toiyari loiyé. Ar héndilla besa kinar torfóttu yó modot goríbálla, ziín niki bidecót foóñse de Bormar decóitta ókkol asé hítararé yó ziín niki COVID-19 koronavirusor dabai kinibálla thiañ foicá kessú tulibálla buli yó hoiyé. COVID-19 koronavirusor dabai kinibálla buli ziín niki Bormar decóitta ókkol baár decór modde foóñse goi, ar itará yó kessú thiañ foicá zomaibálla, thiañ foicá dola goríbálla, ar modot goríya tákile modot gorí faribálla, yíanor uore yó hoiyé. Ziín niki añárar héndilla dhaidhor ókkol, añárar ethnic minority Rohingya koum ókkol, ziín niki dece bidece bout miliyon, biliyon foicá ókkol asé, onorá yó yíanor uore kéyal goríyona báfi zaiba buli acá gorír. Kiyólla Borma hóde yían nizor woton, nizor dec, Myanmar country, yíanor modde zedún koum asé, bekkúnor fottí ekzonor hók. Ar COVID-19 koronavirus elac íba Bormar torfóttun, Bormar modde zedún luimiyo zat asé, hítara bekkúne faibolla COVID-19 elacor uore kéyal gorí zaibou de yían zana giyé. Yíanor uore añárar ziín dhaidhor murubbi ókkol Yangon modde asé, oinno baár decór modde asé, añárar Rohingya lidaror torfóttu yó yíanor uore kessú báfi zaiba buli acá gorír. Yían añárattú yó bicí zoruri. Ze niki Bormaye hoitó saádde endilla, ze niki Bormar decóitta ókkol bidecót foóñse goi, itará yó thiañ ókkol ki goró, dan goró, COVID-19 korona vairas bec gorí kini fare fán, fottí ekzon decóitta maincé fa fán biyaram ibá beggúne elac ibá gorí faribálla hás gorí hotá yíanoré hoiyé. Bormar decóitta lidar Aung San Suu Kyi torfóttun 2021 noiya mac Januari 1 tarikór dinor modé noiya bosór goillé de híbar modé Aung San Suu Kyi torfóttun decór cántir edde COVID-19 korona vairasor elacor babote yó hoiyé. Ar COVID-19 korona vairasor dabai faibolla buli India loi besa kinar tarár torfóttun razir uore ekkán habos gorí baade aiyédde Februari macor lóti cúru gorí Bormar modé lagatar modé dabai goríbar babote, ham goríbar babote gorí zaibo buli hoi Aung San Suu Kyi torfóttun hoiyé. Ehón tará Aung San Suu Kyi torfóttun uánor uore beci kiyal gorí zaibo, aramiyotor ziín niki ham gorí ókkol asé, hítararé agottú dabai elac, dabai goríbolla toiyari loiyé buli hoi Bormar decóitta lidar Aung San Suu Kyi torfóttun biccác gorí hotá yíanoré hoiyé. Ar muúntu aiyédde thaim ibár modé COVID-19 korona vairasor dabai kinibálla buli beggúnor torfóttun kiyal gorí kucíc gorí zonat beci zoruri. Military torfóttu yó decóitta maincór aramiyotolla buli 1000 miliyon Borma thiañ dan goijjé dé híyan zana giyé, zorurot lage dé óile aró dan goríbo buli hoi hoiyé. Amerikar hálot perecani dehá zadde híyan Voice of America torfóttun hóboror modé elan goijjé. US President Donald Trumpor hókumotor thaimor modé 2020 November 3 tarikor modé decór razar presidentor bút goijjé dé híbar modé Democracy Party zibá niki Joe Biden bútor modé zitté dé híyan Congress lidar torfóttun hótbonti gorí elan goijjé dé híyan zana giyé. US President Donald Trump híyanor modé kobul no hár ar híba razi noór, híbar torfóttun uánoré elan gorér Joe Biden bút sur goijjé ar bútore nainsafi gorí zitté buli hoi US President Donald Trumpor hókumotor sáte decóitta maincé becá-becí hórtal gorér, Amerikar hálot perecani dé híyan dehá zar. Joe Biden bútor modé zitté dé híyan Congress lidar torfóttu hótbonti gorí elan goríleyó, lekin Donald Trumpe híyanoré no sár. 2020 November 3 tarikor modé bút goijjíl dé híbat Joe Biden razar bútor modé bút faiyé dé 304 bút faiba. Donald Trumpe faiyé dé 230 duwa bút fonor baade. Órodde nisor lidar duní torfóttun asé Congress lidar torfóttun yíanor uore elan gorér héndilla American US President Donald Trumpor hókumotor dui lombor President Mike Pence torfóttu yó elan goijjé Donald Trump bútor modé hári giyé goi, Joe Biden bútor modé zitté dé híyanor uore hoiyé. US President Donald Trumpor fúañti dui lombor razar boinné dé Mister Mike Pence torfóttu yó US or noiya President Joe Biden bútor modé zitté buli hoi elan goijjé. US President Donald Trumpor sáte decóitta manúic ókkole lidar bildingor modé zaiyóna becá-becí muhálek héndilla hórtal gorédde híyanor uore President raza basé dé kuzilor bútore gonaré tíya goráiye buli hoi hóboror modé pec. Zeén manúic ókkol hórtal gorér Amerikanor parliamentor eriyar modé manúic ínoré Amerikanor fulic edde armir torfóttu manúic ínoré lari lidar kuzile bútore wafes goni zaiyóna hótbonti gorí elan gorí zaibo buli hoi Amerikan hókumotor torfóttun elan goijjé. Ehónor thaimor modé Amerikanor modé US President Donald Trump edde noiya President boinné dé Joe Biden dormiyanor mazé becá-becí barabari solédde híyan dehá giyé Amerikanor hálot.